Nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no rov qab ncig tuaj mus de zaub xauj teb los ib tsoom me phooj ywg. Ob hnub no ces zaub loj loj, zaub laus tas li lawm thiab na. Tej me zaub tej ces txhawv paj daj vog, ho tej me laum xeeb, tej me taum tej ces pib txi zom zaws lawm os ib tsoom me phooj ywg. Hauj lwm ces ntau ntau tshaj plaws li, yeej tsis khoom los mus de zaub noj li thiab ces zaub twb txhawv paj laus tag li lawm thiab na. Hnub no ncig rov qab tuaj mus xauj teb xauj zaub. Kuv coj nej mus xauj kuv tej zaub tej ub tej no seb ho zoo li cas lawm na. Tuaj xauj teb no kho kho siab kawg nkaus li, yuav muaj ib zaj kwv txhiaj ua nkauj ua nraug tsis sib tau, yeej vim yog tus hluas nkauj tsis xav yuav tus hluas nraug thiaj tsis sib tau na, coj los hais tau mloog laug lub caij lub nyoog na. Tab sis tau ib ntus no ces tsis xis neej kiag li thiab, tau tau khaub thuas ces mob mob qa ces lub qa tsis zoo kiag li lawm, hais laib kwv txhiaj tsis zoo kiag li lawm na. Ua cas xyoo no ntus mog luag leej tub, cas maiv muaj nkaus li ua lawm nkaus nyob teb tib es niam tshab tas txiv nrog lawm toom nus ib ncua lawm ntus tuav txiv nrhis es txiv nrog lawm toom nus nim nto tawm nuav lawm tuaj txog es maiv muaj nkaus li ces ua lawm nkaus qa li yeej nyob tas leej niam leej txiv es lub me tsev lawm txoos. Thaum xib qa lias mus lawm los xob quab ncauj es txiv nrog lawm toom nus cas me tes lawm los ncaj tsis cuag es laus xib tes na mus lawm los ncaj tsis tau es niam ntsig li dheev maiv muaj nkaus li raug lawm tes niag yav kev es yuav tuaj nkaus muaj nkaus li lawm tes niag quab tes maiv muaj nkaus li ces niam cuag tas tus me qhaub ceg lawm los qhaub cuag hluav es niam suav tas ib cim nrog tsuag niam tuag mus lawm los haj nqis sib tsuag luag leej tub cas txiv nrog lawm toom nus nim dam tsis tau maiv muaj nkaus li ces ua lub me lawm ntses dub muag dhau zoo tas li ntua es maiv muaj nkaus li niam tsuav tas txiv nrog lawm toom nus ib teg zoo mus lawm niam kub. Ua cas xyoo no ntus mog luag leej tub, cas maiv muaj nkaus li nim ua lawm nkaus nyob teb tus es niam tshab tas txiv nrog lawm toom nub, ib ncua lawm ntug tuav txiv lug es txiv nrog lawm toom nub, nim nto taw nuav lawm tuaj txog es maib muaj nkaus li ces ua lawm nkaus qas li yeej nyob tas leej niam leej txiv es lub me tsev lawm txoos tau xib qas lias mus lawm los xob quav ntsuav es txiv nrog lawm toom nub, caw me tes lawm los ncav tsis taug es los xib teb na mus lawm los ncav tsis cuag es niam ntsib li neeg maib muaj nkaus li rau lawm tes niag yav kag os caw yuav tuaj nkaus muaj nkaus li lawm tes niag quav npab es maib muaj nkaus li ces niam cuab tas tus me qhov ceg lawm los qhov cuag hluav es niam suav tas ib cim nrov tsuag niam tuag mus lawm los los sib tsub luag leej tub caw txiv nrog lawm toom nub, nim dam tsis taug maib muaj nkaus li ces yuav ua lub me lawm ntses dub muaj zoo zoo tas li ntuag es maib muaj nkaus li niam tshuav tas txiv nrog lawm toom nub es ib thej zoo mus lawm nyiam kub. Ua cas xyoo no ntuj mog luag leej tub caw txiv nrog lawm toom nub, nim xav zog los chim siab nyob lawm luag no es txiv nrog lawm toom nub nim seeb lawm yus yeej tias caw me noog haus vas yuav yawg tab lam es nim tab lawm yus yeej raug lawm tes niag hauv rooj os caw nim paub tias wb nim dam deev mus lawm los tsis sib taug es cas nim tsis nco muab tus me lawm txias sob los kev seeb es txias ntsis kev kho siab niam tham tib lawm tus tawm mus lawm tuaj los kov thoob os caw me noog haus vas yav tab lam es niam tab lawm yus yeej raug lawm tes niag hauv tsuag caw txiv nrog lawm toom nub, nim xav zog tias chim siab nyob npaum luag no es paub tias wb dam deev mus lawm los tsis sib taug es cas nim tsis nco muab tus lawm txias sob los kev seeb es txias ntsis kev kho siab niam tham tib lawm tus tawm mus lawm tuaj hais kom txhua os. Ua cas xyoo no ntuj mog luag leej tub caw maib muaj nkaus li nim hais seeb lawm yus yeej tias txiv nrog lawm toom Nus tau niam dab deev mus lawm los tsis sib tau los kom ces niam yog tus me nraug siab coob mus tham nkaus. Ntau es lam dam ntxias tas maiv muaj nkaus li mus nqa lawm kom ib ncua khaub ces maiv muaj nkaus li nim seev lawm yus. Yeej tias txiv nraug lawm toom nus tau nim dab deev mus lawm los tsis sib tau los kom ces niam yog tus me nraug siab ntau mus tham nkaus. Coob es lam dam ntxias tas kuv me maiv muaj nkaus li no mus nqa tas lawm kom ib ncua nrhoog ces niam dab deev mus lawm los tsis sib tau los kom tsis txhob chim mus lawm los kuv tsis txhob nrog es ntseb niam. Yog wb daim me ntawd lawm nyiam keeb es ntawd puag txwm ces tig lawm lus leej puag pem ntug. Ub los tsis txog ces wb niam dab deev mus lawm los tsis sib tau los kom tsis txhob nrog es kuv mus lawm los tsis txhob npau es ntseb niam. Yog wb daim me ntawd lawm nyiam keeb es ntawd puag txwm ces ntshe yuav tig lawm lus leej puag pem ntug. Ub mus lawm tuam los tsis raug ces niam muab lawm las xeeb mus lawm los ntau tsuag tus es tau niam dab deev mus lawm los tsis sib tau los kom tsis yog muaj phau tub es kuv mus lawm los tsis yog txiv dab laug yus luag leej tub.